candy release! All day. From 8 this morning to 10 at night, I have been playing all day. You've been playing For Honor all day? All day long. How are you still sane? I have never been sane a day in my life. Oh, I ruined this. I think that's what it is. I think you used to be a normal person, Will, until you started playing For Honor. Ha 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 ha